Ukachasti, mayni jilatarakiw akanki, yasta jupax provincias tuqinakat jutant'awaraki, jupampiwa aruskipt'arakiñäni, jilata Juan Quisbert, jupax khaysa provincia Loayza, jay uksa tuqitay purt'aniwaraki, Caracato, jay uksa tuqita, municipio de Sapahaqui. Jay ukat jalaniwayatana, jilata Juan. Kamisaki, aski jayp'ukipanay, walik jutawaytaxa aka wakichäwiru. Ukhamaraki jumaru aski jayp'ukipanay, alaxpach suma awkisan munañapampi, mä jayp'u, suma jayp'ukipanay, hermano periodista, aka Radio San Gabriel, wali uñt'at aka aymaranakataki, quechuas, aka Qullasuyu markan único, uka, aka radiokipiniw ist'asixa ukham aka parlt'asiris jutapxarakta, ukat ukaru jalaniwayta, hermano periodista. Waliki, anchhita aruskiptas saskayätwa aka provincia Loayza tuqinx thaqixa, janiw askïkiti, yas jallupachanx ñiq'iw uksa tuqin, may autonaka saraski, maysaru itunaqti, maysaru itunaqti. Jay ukhamay, kunjamakis jichhürunakanxa thakinakaxa uksa tuqin, jilata Juan. Sí, justamente ukat uk parlt'asiri jutaskayäta. Ya. Tanto de la gobernación y de los municipios, no hay atención, hermanitos, no hay atención, no sé, alcaldía tuqinxa, repuestos ya son caros, sí, no hay combustible, no hay atención las comunidades ni caminos vecinales, hermano periodista, no sé, ya, kunarupin purxchinani, aka Qullasuyu markasa, parece que ya atrás, como el cangrejo, atrás nomás ya vamos, ya, jani primer janaka walikiskan, wichha aka bloqueompi dieselanaka chhaqtawayxi, repuestonaka karuxi, si jani alay munxapxiti en el municipio de Sapahaqui, entonces, nayrüru no ve mä accidente, wali jach'a accidente uthana, municipio Sapahaqui, cantón Caracato, hacia Cola. Ya. Uka Colatxa, jutapxipï de 10 llantas, de 12, ¿qué se llama? F12, F10, jach'a autonaka jutapxi, uka nanak tuqin provincia Loayza, todo Sapahaqui, Caracato, Cola, está en vano, hermanito, estamos nominados como despensa del departamento de La Paz, de la ciudad del Alto, de la ciudad del Alto y de La Hoyada. Nayrüru may kuti purjaniwayiwa, este, no es el Arce, Choquehuanca. Traigan proyectos que les vamos a atender. Ustedes, los hermanos coleños han venido con regalitos, tomates, choclos. Hermanito, ni una atención. Este vicepresidente Choquehuanca es un hablador así, ukham nanaka uñt'ap. Ni una obra, ni un proyecto de parte de él. Alax kusisiraki nanakar jutawapxi. Entonces, parece que ya este partido del MAS, del Arce Catacora, y no mayaki jiwasa aka parlt'ir juttanan. Ya. Thakhixa, hermanito, tanto de Cola hasta Caracato, jupanak propio combustible, propio atención a los, ¿qué se llama? A los operadores. Ukham ukanak jilanaka sufriwapxixa, aproximadamente de unos 20 kilómetros debe ser. Jayjita hora y cuarto es en el viaje. Thakhi, hermanito, kunamat aysataskayatxa, thakhix angostituwa, angostitu ukat, jach'a autonakaxa yasta, mä juk'it llustixa yasta, q'awaru jalarantawayxix. No hay, pues, no hay, tampoco hay cuneta, aksaru tampoco, barranco tuquru tampoco no hay, casi phuqhatito como caminan los yungas. No, pues, hermanito, ¿dónde estamos? El gobierno más atiende a Santa Cruz, Beni, uksanakaru, pero ese lado también igual también se necesita, pero yo no entiendo por qué no hay atención a las provincias que traemos verduras, frutas. No hay, no sé, inamayjamaki aka radionakaru, a la prensa, por ahí. Inamayjamaki parltan, hermano periodista, no sé. Na uk p'arxtayri jutastxa, de que ahorita de Caracato es en cantón, jach'a cantonaw. Entonces, con 40, no, 35 subcentrales, más 45, casi 50 comunidades. Y thakixa sustxiwa, thak mä kurpacha suchuranti. No sé, jalluxa walikiskarakiw, no hay granizada, no hay nada. Pero día y noche es la lluvia. Walikiskarakiw, frutanakas kusakiskiw. El problema es el camino, hermano periodista. Kamachxnas, maquinarianaka mayt'asxsnati, o si no, jiwasach fletan, acá ni La Pazan creo que no hay ni pa fletarse. No hay pa fletarse. Ya estamos enero, febrero, ese febrero loco decimos, por ahí llueve fuerte y thakinaka jich'antasxani, las comunidades, los cauces que tenía que limpiar la alcaldía no están limpiados. Ya. Jilata Juan. Sí. Gobernador jupa jutawayiti jilata Santos Quispe, kunati jichhüruxa Yaku markaru purt'awarak, kunati jach'a puentew yasta jalantxatancha, uka askist'añäni, thakinak askist'añäni, sasin maymaya tuqinakat alcalde jupanakas purnuqtawayapxi, jay uksa tuqir. Chaka sistanwa juman comunidadamar, municipiomar purnuqtaniti, uñjt'i janicha. Jani nanaka uñt'apkti, sinceramente, ni en las campañas, ni en estos días de desastres que sufrimos. No hay nada, hermano, no hay ese... Eso es, pues, hermanito. Cuando hay un accidente, cuando hay un algo pasa, recién levanta. No es, pues, así, él tiene, creo que, más de 2000 funcionarios. Esos funcionarios con movilidad debería estar rondando, thakinaka provincianaka muytaskañapana. Ese puente seguramente es, pues, que se llama tierra suave. Qullunaka khaysa nanak tuqun, yaqhipaxa peña, yaqhipa quñakïchixay. Azúcarjam may jawira khuchhuwayxixa, ya está. Liwirantawayxi, pues, hermanito, como, pues, no hay, pues, atención, hermano. No, o sea que no están vigilando, eso es el problema. No vigilan los caminos. Hasta ahorita, phaxsixiw, de Aywayo a Caracato, esa limpieza de camino, igual, uka jach'a thakixa, anchita allaqta, aka phuqhatituki auto jutaska. Jach'a qalanaka k'uchur, jalaqtat, jalaqtat. No hay atención, hermanito, no hay motoniveladoras o topadoras, no hay. Llakiskañaw, ¿no? Llakiskañaw kullakanansi kunatixa. Jay ukay, ¿no? Yasta aka autonakaxa phuqhataki sarantapxixa, ¿no? Phuqhataki sarantapxi, kawkitixa Nissan Cóndor, ¿no? Jay ukanakay sarantapxi, kaysa provincia Loayza tuqita muxsa achunaka, ch'uxña achunaka q'ipst'anipxi. Niyamas yaqhipanakaxa jach'äwirax, yasta wañapachax askikiski, may jallupachax umax mantix, jay uk tuysunipkaspas, jay ukhama autonakax q'iwi, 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 jay ukham mistanipxix, ¿no? Llakiwa, ¿no? Yanapt'äwinakaw utjañapaw, ¿no? Sí, nayra ukham jutapxayata, desde Caracato a Cola, es puro, puro jawira, puro jawira, uma ch'iykatañakam, puro con cortito. Señoranakas igual, con cortito, akham pä thujritumpas. Janiraki k'achas ukapasñaku, thuqtas, thuqtas apasañ, sinos k'acha rato, rato liwintawayxatam jawirax. Pä jawira jikichix, tanto Sapaqui, sector Caracato, aynacharux ya hasta walja. Luribay peor, Luribay impasable es. Entonces, no sé, no entiendo, no hay, ¿por qué el gobernador don Santos Quispe, cuando está seco, pues hay que vigilar? Tienen, como le digo, más de 2000 funcionarios. ¿Qué hacen ahí? Creo que están ahí metidos ahí en las oficinas sentados. Es cuestión de movilizarse. Tiene su secretario, creo, en la gobernación. Vigilar. Ya está, ¿qué se llama? Con, ¿qué se llama? Esto también, hermano. Wal lupintawayaxa, es una seña. Lupixa, wal lupintaxa es pa que llueva también. May ch'isi lupixa, pa que llueva. May qhatiraski ay, ¿no? Qhatiraski uka ch'isixa, uka jallu puriñapatakichixay. Entonces, mal estamos, hermano, no hay thakinakax, sigue angostitus, achak thakham phuqatit jutaña, yaqhip chiqitaki mä anchurax, yaqhip chiqa peña lugaranakax, sigue angosto, hermano, no. uka sector coleño hermanonakax, ukhampachansa jutantasipkakiw, solamente pasajeroki saraqayxapxa autota. Ya, bájense, sas, mä media hora, ukham kayuk jutantapxa, ukham arum paqaru jutapxa, akar 4, 5 puripxi. Aka Villa Dolores, calle 5, 6, 7, ukharu puripxi. Entonces, el atención, thakisa pakta, Caracato aywayu, cuestas sustaski, suchurantiwa. Entonces, algo pasa, pues, algo, no hay, ¿qué se llama? No hay un estudio geológico, ¿por qué el cerro está cediendo? ¿Por qué? ¿Qué pasa? Entonces, jayuk purintarakix, suchuntawix thakiya. Walik. Entonces, así nomás, hermano. Waliki, jilata, a ver, tukt'ayañataki kamst'awaysnasa autoridad jupanakaru, alcalde utjarakpacha uksa tuqinsa, kamst'askarakisa, a ver, qhip qharürunakamp arxayt'awayaña. A ver, a ver, nuestro alcalde, el ingeniero Rommel Ramírez, no sé, ¿qué se llama? Pusi retrothan, pusi retrotxa maytaki sarnaqi. Por eso, como le vuelvo a recalcar, que los repuestos ya son caros, dice. No hay plata para comprar, dice. Entonces, ya a la fuerza, maytaki uksar t'ijnaqas, son, pues, más de 100 comunidades, dos, tres cantones. Entonces, repuestos son caros. Claro, con estos bloqueos, ya todo ha subido, hermano. Este el qhathunakaxa pä qhathuti, Tacobamba y Maca Maca. Ya, desde que ha hecho don Evo Morales, ha hecho la marcha, dos, tres semanas creo. Ukat makatawixa, ya no ha bajado los precios, hermanito. Ya ha subido. El azúcar estaba 3, ahora está 4, 5. El harina ya no conocemos. Aceite igual, no hay aceite. Entonces, ¿en qué vamos a quedar? Ya, ¿qué se llama? Falta que, ¿cómo llaman? De una vez uno diríamos que se nivela a otros países. Es que anqaru apsupxix al Perú, al Argentina, no sé dónde sacan. Las fronteras no están controladas. En vano hay aquí, no sé, policías hay en la aduana, parece que tienen funcionarios también. Las fronteras no controlan. Al Perú, Desaguadero, por los barcos dizque sacan. Ya ve, entonces, a la fuerza vamos a entrar en quiebra, ¿no? No hay una administración al 100%. Ya. No hay, no hay. Entonces, como sea, nomás ya estamos ya caminando. Nuestro gobierno dice, ¿qué se llama? Obras, dice obras. Ahora, por ejemplo, estaba escuchando en el informativo de que la embajada de Japón o los chinos, el señor que se llama Arce Catacora, le haya pedido un préstamo de 100 mil dólares. Y eso creo que ya ha entregado. Y esa plata, no sé, momentos de campaña, parece que a eso lo meterá. Bien sería, pues, que provincias ayudaría. El mismo asfaltado, a ver, aquí, que se llama de Calamarca a Tolar, unos chiquitaja, habían empedrado, las comunidades habían empedrado, que será, pero uno viene, cha, cha, chan, puta, las llantas liwistaspay, hermano. Así está, mal está el camino asfaltado. Walik. Sí. A ver, otro más, tengo, que se llama, un reclamo también. No sé, hasta ahora, de parte de esta señora, doña Marisol de la Riva, tengo los papeles, jaytuwayama, que se llama, se ha sacado 618 mil del fondo indígena. Yo era secretario general el año 2012 o 11. Cuando reclamo en un ampliado, a la semana siguiente ya me ha venido a allanar la casa, indicando que vos, ¿qué tienes que meterte en esos casos de cheques del fondo indígena? Vos tienes que en tu comunidad, así nomás. ¿Cómo pues? Ese proyecto de los conejos ha sido mejoramiento de Cuis, con un montón de 618 mil. Ukampixa se ha hecho como un alojamiento en ese cantón Caracato, tiene sus autos chutos, ha mejorado su tienda. Nadie dice nada. No, a los sindicatos uka papel uñichayrak, te voy a dejar, hermanito. No, en eso no nos podemos meter. El gobierno sabe por qué ha dado, dice. Ya. No, pues, hermano, esas cosas, nosotros, he ido también a la Contraloría, ustedes tienen la culpa, durante esta, la ministra Chacolla han repartido ese chequeras. Ustedes tienen la culpa por no exigir, dice. No, pues, si callados acá, hermano, amutaki utanak lurantayas, ha mejorado su tienda. Y esta señora ni aymar parlanch yatkiti, es una señora media gringa, choca. Y esa se ha adjudicado. El problema es que yo me ha allanado la casa, ut punk liq'intanito con piedra unos 10 minutos. Yo inocente salgo cuando junto con dos hombres y ella agarrado de palo y cuchillo. Entonces, tenía el médico forense, tengo. Hasta ahora, eso, hasta ahora mi cicatriz sigue aquí, hermanito, aquí. La cicatriz, esto. Esto es la cicatriz. Eso. Aquí las puntadas, aquí en este lado tengo cuatro puntadas del médico forense. Ya. Aquí, aquí. Todo esto. Cernidor me ha hecho, hermano, por reclamar nomás. Eso también. Ya, ukat autoridad jupanakar sartati, ukaxa. Ah, no, sí, ya he ido, ya le he demandado al Uribay y todo eso. Pero, ¿qué se llama? Es mujer, dicen. Pero ahí también no tenemos que, hombre o mujer, tiene que haber respeto. No puede, por decirte, adjudicarse un monto y decir que don Evo Morales, a mí, a nosotros nos han regalado. Uka maraxa, parece que a nivel nacional creo que hay chawchitaw un fondo indígena, hasta el Ejecutivo Nacional, don Damián Condori, la Juanita Anchieta, todos esos se han adjudicado, pero eso... A ver, jilata Juan, jay uksa tuqit aruskipt'askna, jach'aspaw kunati, pachax makiw sarant'arakix, ukat mayni jilatanakampi aruskipt'apxaraki, ya, hermanito, ya. Akxarun purt'anit, jilata. Ya, ok, ok, ya, walikiw, hermano. Oh, ya, un poquito, a ver. Arunt'aña, sí, tukuñatak. Sí, a ver, sí, acá mi municipio, sapaki, ojalá reflexionen autoridades, concejales, a ver, de algún lado que consigan, pues, repuestos para los retros. No, no funcionan. No hay thakinaka, allxattixa, jaqi qala irtas, irtas ukham sarnaqasipki. Entonces, no estamos, pues, en la legalidad, hermano periodista. Entonces, ¿qué se llama? Alguito me olvida, pero ya. Entonces, mayakanakan, a ver, jalaniraki, y que reflexionen nuestro, ¿qué se llama? Nuestro gobernador Santos Quispe, que entre, pues, la topadora a limpiar el camino troncal. Caminos troncales, hermano, Aywayo Caracato, Caracato Sapaki Villa Remedios. Entonces, eso no está mantenido, no está atendido. Entonces, no hay nada más. Jallallakipan, hermano. Jallallakipan, jilat. Sí, mayakan jalaniraki. Mayan jalaniwayät, waliki, jilat kullakanaka.